Surini la plia sengkan kuki la pen karbi tumangbong aron hut lakhain ko rasi borjan constituency angkang langmuku hawa sarpoteron arong mekar atum bangkris sirke batum thangna adaya be pin pen afran ke dangnam matum afan kedam tang there poni phai inkoi ra pli arni phawin koi ke chok along langmuku sarpoteron arong development committee atum ben chebatir piponsi hawa kang thula terang atum pen cerap cetodulsi bangkris sirke batum afan kachki muajai mek paman po kachiki mopon ajai megalong alui sarpu apan pen KAACCEM Dr. Tuliram Hangachi Dongdunalo Deputy Speaker Abhijit Kro EM Surjurong Pharla pen EM MEC GB KSA KLA Jutang Asong Hawar Rat Cyclem Bangla pen penang an man pen ke theatum chetong durin tisi kachiki mo ajai megalong RDP Manipur la pen Myanmar pen kira kuki okchung farma tumapan Surini la plias anikan lapuson adai kawe bangkris sirkai bakar biaphan afran karmude rajok bangso eklem vega tumapan pinrem ponlu la pen kebang jilangarni karbi furki molong lapuson ki klem thunang nilu pusi alui sarpo tumpen ningje pon sarpo terona rongalo bangkris sirkai batumapan afran ke dam nang atuma phan kachkima pon ver je along klim somar ki joi barong ro adim kaselam ponjia phan Dr. Tuliram Hangare tengpen long e sopon lapen bangsu ku ki aron hut bangkris ke batuma phan adon tin ahem tun tin afan stami la ke thomki ke dam tang apor hut pipajir pon long lapen non lagni puthot pipon tupo lapen bang tokotum kelong dunde pinatuma phanta lakpho pajer ponpho lapen lanchot kalisi sarpo deron rong rar phan akke joy pen longle pata sitame piponpho lapen sainik school long pen sarpo deron rong an kacheleng atwar sitame national standard atwar sitame sila piponpho lapen kukiaron hut kisung ki pho hem tunatum phan sainik school along aboreng wasatame piponpho busi CM akhai pen angdakpo nang hang pakka mat nang tisir kep aphan dimlong aphan engkatna la siapang sinili pola front and back abang photo helicopter som tum phan ni hin pe ninga kong bala tuan kondem lo bimrem lo son ajutang kar biak long na biak nanti lason mono phira me kar biak long lason a photo mo aban tu mo phai tham song le biak nang dia pat sam dan punya kran ila sinja pan tanam jumi chuhan lo nasi ola bang kisir ke betum andai ka bikin ka laso kiro hekan ke kamna abang pulang tu phan kar biak lo to no mas sponsor ke abang kilo bal hot sa tum phan lak thong thom pu kasi ko ay kije lang koko kasi wala lang ninja ko pipo lapen ang pada bang so ko magalong lipin lang kasi wala bang so ko banta ay dingo to no sponsor ko na ko nili non ko yo nang den kanya ko kita pagi kasi boli ko lapen ang pada me dak sar poteron rong tenan long le ke tin ko lang ko thinia ki mangalong talang tin da tham pi de salang tum banta itu an nada kami thangalong le ana bangke ake joy kan le kota tipi kan aji bhal chepoi rong bo datang dan news report KTV news